Amadi, ni matanu wore an fi atola mi blene. Ha? Ni yere maleti ka tanu wore an fi no. Do gara de. Ibara ne terega dave ha. Segen mi nyini ga faga. Ibara segen kama ha. Ay juru do yiri la ka do ay kana do ay re faga. Direct. Ka muna. Ama ma sikono. Muna. Esika segen ete. Ge ko chara ko ngola ma. Ibada ay re faga yiri muna ha. Yiri ndo ibita me yiri na yim flanna. Fan kula la ko dala yidi bele ba me. Ay nana e. Ay juru do nana e la ka do ay re kana ay re faga direct. Ne de wal bana ngo esika gele ya sira. Akai. Nuna tango. Na tazo muna. Ete yo ni furugo kuma fori ene ba mununu ne wele kuma do soro ga fo ni mana kai. Nana e fena ga juru do lo be mo go faga. O te sa ni te furu doro abana kana sanga dala na kuma fe tante ne bolo sanga. An kana se dala ere. Mana ko tante ne bolo ni be furu doro be seberi ke. Salam alaikum. Ka sabe ke ka te meninga. Ha? Amadi, ni matanu wore an fi atola mi blene. Jeliba Amadi. Imame ka bin bile. Ne ni meke furo bimbali wolo kili kono do Amadi. Ni talali woro nu fe. Adam le balte ne a. Atina na mo be bile. Jelba, bima Amadi blabe tan fi abe ta mununu abe klebe ba yeno. Mana go da atanu wore shengede. Ça c'est la vérité. Jelba kana fa ko tinya bi bati man nana sisa chami kan tani wore esiki bali yare bika o bile folo. Ani wore tara abi juga ka abi juga yo de. Atanu wore shengelo to bane a. Amadi, wallahi chembe bato ma fe. Sani ga ko chuchuchu ya no fege. Ni ta fura te mo munu ma furu lu ka furu. Ta wore duro. Atola ma kala benala. Jelba imame ka bin kala bu muso min ba fo ka bin kala. Amadi. Ne wani me dora do wallahi ni yenu furu ka te akoso atene gwa biblia ni adam ne balle ni yenu furu wallahi abi fen kila o ti se ke ano abi mo bile ma me ga mo gwa biblia anana sare no wore o tinat me bile ga abi te me bile ni ga abi te mo ga subhanallah ijo ni ko nimbe do ni do fara le kontara kaw ne ga cheka na kontara ni do fara ni bato me fene be fe o chen be fene na figido ai chen be fe sa na ti furu ke guarantee ane a bladi Jeliba kana ko kombi Amadi Allah ba Jelba Amadi le mjansa Amadi ma se afolo ne kuma fe ne munya da Amadi le sigile na amase okay problem tala na ko na ma woroge ko na ma ga sebe kumbe shike ka bi na ma worogo ga asebe babli okay na ma fa Jeliba ko da manede amiye Amadi amiye wa eni alache ayiyo ko ni ma worogo ka sebe kwa ba shi to ka era bleni kwa bi blia aba shi to be ge eche kun ne war fitin do soro ne ya woli ko mi woro bila kata doro eche ne ga chena na doro anya tesi go warda woro san waro ama katika woro wardo tela Jeliba abi bensin ya woro na bi bensin woro aba ko ba bi blia ba shi te